Tola point rok borok tournament mane borokno beer o nai do, hinkhe beer o nai but unlimited ya. Hinkhe norok ni hinkhe norok kisa nai do. Hinkhe hari, Borokno first, second, je first bai second o simi narwkjaknai do. First, second, tai rok khe remove wng sinai, tai je berainai rok borok kwrwi wng sinai dara. Hello, hello. Iko, tini o paithak narok simi no wngkha. Yellow color. Khorang rok bahai phaikha tabuk khe khorang, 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 khorang. Beer, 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 beer no, beer rok, game sound, game sound de, mane game sound, game, game, unlimited, unlimited. Dara nini khorang phaiya. Ani khorang phaiya hai da. Hello, hello, hello. Khorang phaiya, khorang phaiya. Kok kwrwi. Norok exit khelai do. Ani khorang tabuk kaham khe phaikha, tabuk kaham, oh, tabuk kaham wngkha na? Kok kwrwi, custom swnamna do puila no. Hingkhe time 5ta rijak, abagwi time to time swnamlaina bagwi time 5ta rijak, time to time swnamna bagwi. Hingkhe chwng obo tini beer. O jaga o je harinai rok, mane top two jora tongmanai rok borok next ni bagwi ma thwngnai. Hingkhe je chenai rok borok kwrwi nung sinai do. Je chenai rok borok kwrwi nung sinai. Je chenai rok borok kwrwi wngnai unlimited, unlimited ammo rok rwliya ta, tamni khe beer, 600 beer hai kheno mwthwngnai. Hingkhe skill off wngnai, aswkno skill off wngnai, beer, beer skill off wngnai. Hingkhe beer hai khe mwthwngjaknai ta do, norok kisa je thwngnai rok nokni leader ni thani o sogwi nai khorang khwnaya, hinkhe live ni kwtal thang bai di do. Kutul thang bai di sini se, kutul thang bai di. Live khorang khwnaya khe da, khorang khwnai tongo se norok ani kaham khe. He da? Kok kwrwi, skill rok off rwnai. Hinkhe norok kisa, BR o se khe ba, BR o first, second, borok kwnwi no select khaijaknai, borok kwnwi tikinai, next round o thangmanai borok. Je chenai, je kwrainai rok, top three phano tong chwng, borok kwrwi sinai, mane borok chen sinai de do. Hinkhe norokni group leader ni thani o sogwinai ID ba, ID to, ID password no group ni thani sogwinai. Hinkhe tabuk ang kisa swlamwi tongo, iko tei check rok khai tongo ta do. Hinkhe sabo tiki, bo team tiki, saimanlai sinai. Samni team tiki, tabuk saimanjalai sinai. Tabuk o round o samni tiki, samni team jani kano. Oi jara thwng team buphuru ma thwngnai. Thutung team de, Thutung team iko, khwna soni rok start khai rijaknai do. Tini sabo sabo thwngnai jara. Tini o norok post khairma nukha na, post, a post khaijago tongo I am back group, tai Belonia team B, tai X game, hinkhe tai Bokhorok team, hinkhe tai pajona hai rok team na. Aha. Barakha do, bar bar ang chajona rwjakya kha khai jago, abagwi o hai wngkha thangkha. Hinkhe je thwngnai rok, norok ready tongdi do, je thwngnai rok samni team tini nongno group o bo list rohorjak wngna, norok ready tongdi do, ready tong tongdi, tamni hinkha khe norok kaham khe thwnglaidi, best of luck, hinkhe tai kaham khe thwnglaidi, norokni tabuk je harinai rok borok kwrwi wngsuksinai, je chenai rok borok direct remove no wngsuksinai, borok tai ma thwngliya hai da. Team koita, team tai koijon, tamo koijon na ma thanai. Tabuk je team, tabuk pas team hai thwngnai do. Pas team hai thwngnai, o jaga bisingo dui team kanai, tai team rok remove wngbainai, tai team rok remove wngbainai, dui team kanai. Hinkhe norok ready tongbaidi je thwngnai hwnwi tongnai rok, ready tongbai do. Je thwngnai hwnwi tongnai rok, ready tongbaidi. Je thwngnai hwnwi tongnai rok, ready. Ang bo tabuk custom swlamna tongo. Tamni hinkhe thasing rogo bar bar no omtwi wngkha thang tongkha, tamni hinkhe ang sasung ri rijago. Sasung ri rijago do. Squad rwjakya, abagwi hai wng tongo ta. Pa dara nini ID o hip hop bundle da tong? Kwrwi, kwrwi, hip hop bundle kwrwi. Squad si do, squad duo ya, squad solo bo ya, squad nongni team norok tabuk no nong team ni sahara nai mansinai, nong team no norok tabuk saimanlai sinai, squad bahai khe thwngnai thwngya, omo last match no, mane kaisa match tongnai tini o, je nongno custom rok mwthwngna, mwthwngma hwnkhe mwthwngano, tobo SP rok aswk tongnai, hinkhe skill off wngnai, tai jotono BR rank ni hai do, tai jotono BR rank ni hai aswk wngnai. Hinkhe norokni team je tournament, mane je o list nokhorjak tongnai rok, norok je point 80 ni tola, hinkhe norok 80 ni tola ni bagwi nokno ekbar tai waisa chance rwkha, o chance norok tai khibi rohor si ta do, norok first ya second tikidi, sabjani first second tiki no abo tabuk norokni thani o wngjak. First ya second tikidi ta do. First ya second norok tikidi. Tamni khe nong thani o tabuk rwjak. Painai paya, abo nong thani o se tabuk. Hwnkhe tei swrapsani bisingono chengwi thangsinai chini BR tournament, oro select, first bai second select wngnai, hwnkhe tai rok khe to remove wngsinai ta do, tai rok remove wngsinai, first, second borok painai. Hwnkhe hari, nong team rok, nong team di. Chup. ID, ID, ID khe, ID de, ID 181576152 ID do. Voice 4v4. ID nokno group o rohorjak khna, norok group o naidi. ID password group o manai do, norok ID password group o manai, nokni ID password group o manai. ID password nokno group o rohorjaknai, hwnkhe norokni je team leader ni thani o sogwi kena ID password, norok entry hapai di dati dati. Dati dati hailai di do. Oro select wngnai first bai second, top one, top two, first, second je tongnai borok no select wngnai, next round o borok thang manai, tei rok next round o thang manglak, je tabuk nokni thani o je kwrainai rok borok direct kwrai sinai do, je kwrainai rok borok direct kwrai sinai, hwnkhe khwnani siming next je o jaga kaya rok borok khwnani simi je 80 ni saka point karwi manai rokni bagwi khwnani simi ya tan din, khwnani simi try khai tongo, tobo group o notice rwjaknai khwnani simi da khwnani simi ya buphuruni simi, tobo kosis khainai dati no khaina bagwi. Dati no khaina bagwi kosis khainai. Hinkhe dati dati norok hapai lai di. Nong bagwi group o rohorjak khna, nong team leader ni thani o group o rohorjak khna, ID bai password, hinkhe hapai lai do. Norok dati dati hapai lai di, nongno swlamwi rwkha. Nong koi porikha daro, dara second round choli phuru bwswk point o, point kha next round sogwinai. O jaga next round o de abo one tabuk to 80 he da, tabuk to 80 khe narwkjago. Hinkhe 80 khe narwkjakmani bisingo iko sogwi rwna hin tongo. 150 rok da khaijakno naini gana 150 rok khaikhe 150 rok khaijakno. Tamni khe point bai bwla, point kisa ma ba bari nai, point aro, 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 aro tokho drop, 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 drop wngwi mang khela logwi thanai. Hinkhe point kisa ma bari nai ta 150 rok khai do. Hinkhe dati dati hailai di, nongni bagwi tournament 5ta theke chengmani 5ta tamnai tongkha. Hinkhe oro tabuk sam team sokpai rwgrakha, sam team sokpaikha. O X gang, X gang sokpaikha. X gang sokpaikha. X gang 72. Hinkhe yang tei kisa team phaikha. X gang team ni mangni phaikha do. Hinkhe tei sam team sokpaikha saimaliya. Sam team no sok, ang team bung. Mang sokpaijak tabuk jora twi, mangni team sokpaijak tabuk jora twi, mangni team ni o maktham sokpaikha, maktham bai mangnwi, he da, khoroktham bai khoroknwi, khoroknwi team o no sokpaijak, tai tin team hai, tai khoroktham team tabuk sokpaiya kho. Hinkhe ang request khainai je romnai kisa call phan khaidi do, call phan kisa khai rwgadi, je barja rwjakno. Tabuk jora tei khoroknwi team sokpaikha, tai khoroktham team hai sokpaiya kho. Hinkhe ID password nongni leader ni thani o rohorjak tongo. Hinkhe tinini o round o ma ya o khela o sabo paino, sabo cheno, omo kebo saimaya kho. Hinkhe tabuk jora twi win wngwi tongo, je o jaga o mung kwrwi rok borok win wngwi tongo. Hinkhe je mung gwnang rok khe borok tabuk saimanai ta tabuk bong thani o borok team twlang da mano, twlang maya, first ya second, first second, first bai second o simi twlangjaknai. Hinkhe last rokno khe ko je last ya top three ya top four borok tongnai rok borok harinai. Hinkhe samni team paino abo norok kisa comment khaidi. O jaga o team tongo pasta hai tongo. Belonia team B, tai I am back group, I am back team ta. Hinkhe tai tongo Bokhorok team. Hinkhe tai tongo next o X gang. Hinkhe tai tongo Raksajak team. Raksajak gang back, borok wngna yaswkno. Hinkhe total pasta team. Tabuk jora twi khoroknwi team ni wngwi sokpaijak. Bo team bai bo team ang se saimaliya wng tongkha. Kisa team name ni ma swiganai. Oh, I'm back, I'm back team, iko I'm back sokpaikha, ang I'm back, oh, I'm back song team bo gela. I'm back ni team wngwi I'm back no sokpaikha, bong leader da hinai. I'm back. 68 level, 68 level, I'm back team ni wngwi. Dara prize sadi do, dara, prize, prize, prize. Winner prize je 1.3K. Tamsika, first round bai plus khai 150 ma kanai second round o. Atiya, atiya, atiya. First round bai do. First round bai ya. Takhuk jora tei duita team sokpaikha. Team one o saboni team, team two o saboni team. Team one name. Team two name. Team one bai team two ni name kisa sai rwgadi norok ani o live stream nai tongkhe dari dari kisa team one bai team two sai rwgadi, nong team ni ang nang dokha. Dara password sadi Belonia team B. Password nongni team leader ni thani o soi kena password, ID password. Nainai di, nong team leader ni thani o nongno rohorwi rwkha, nongno group o add khai rwkha na. X gang select wngnai. O, X gang de, X gang wngwi mano. Belonia team B ni wngwi password sanma bagwi nongni thani o password ri rohorkha do, password ri rohorkha, abagwi no tei group rok sokpaijak, takhuk jora tei da norok bo phaidi, norok WhatsApp o habwi naidi, nong thani o password sogwi jak na, phaijak ya dara, joto no password phaijak ya dara, password rohorjak bwlasa, samni team sokpai abo, Biswajit, Biswajit team, bo team jani wngkha, ang bo mung se maliya, pok thangkha, bo team jani wngkha, team bung kwbangma. I'm back team sokpaijak, tai yango Bihan, ID khe check khlaigwna do. 68. I'm back song team, I'm back song team mangni da. Norokni team name kisa sa gadi. Takhuk jora tei tam sanai tinta chaita team. Dara ang leader se. O, leader se na. Nini phone ya, nini Belonia team B ni wngwi phone number nini last o 61 ya da? 61, 61 dang kono pok thangkha. Last o, last number 61 dang kono. 61 nung nala. Rohorjak bwla, rohorjak. 94, 94 se, 94. Nwng kisa sa amtwi group o thangwi admit rok tongmano mang nwi se, borokno kisa personal message khai rwgadi. ID password man bai khwna number rohola. Kisa group o thangwi je leader rokno kisa nwng mane personal message phano khai rwgadi do. Belonia team B ni wngwi. Belonia team B no password sogwi yang tongkha, kisa try khlaigadi, bono rohorna bagwi, password rohorna bagwi, Belonia team B no, borok dadi, borok dadi, borok dadi, sabo borok dadi, samno danai. Takhuk jora tei sokpaijak chair team hai. Tamni hwnkhe BR tangwi mwthwng norokni, mane nokni minus choli tongkha na, ID password man bai khwna namro hwla. Nokni ro BR tangwi mwthwng kana hinwi norok jotono baiwi tongkha na he da. BR hwnkhe je 80, mane 80 ni tola point rokni bagwi se BR mwthwngjakha. Tamni khe aswk tournament o log rwya, abagwi oro team one, mane je top boya chanai, ya boya chanai ni gana o je fight khai chenai rok boya chanai bai borok second o tongnai rokno select khaijaknai, tamni khe maknwi select khaijaknai do, maktham ya, first, second, third no select khaiya, tamni khe team miliya wng thanai, abagwi first, second, third no, first bai second o sini tei select khainai ta do. Hinkhe BR mwthwngmani karon khe doti pairna bagwi ta do. Hinkhe ek, dui, tin, char, charta team sokpaikha tei kaisa. Bo sam team sa bo. Borok se mililaiya khulasa, sabo sokpaikha bo. Hai. Tei kaisa sab. Norokni team name sagadi kisa jani ja. Gunda King hai. Oro tabuk ek, dui, tin, char, pas. Hai, tamni oro aswk kwbangma team sokpai tongkha. Tamni bai kwbangma team sokpai tongkha, kunu saimaliya chapmai wng tongkha. Kwbangma team sokpai tongkha. Chini guild ni borok nwng de. Haino se invite khailai sio. Hapai ya? Hapai di hai tam. Kebo invite ta khalai di, invite ta khalai di, invite ta khalai di. Invite ta khalai di do, haino invite ta khalai di. Team miliya wng thanai hai, team bangwi tong khalasa belai. Baksa khe mangnwi, baksa mangnwi, baksa khe masa. Are, thura. Borok naigena, borok naigena, borok naigena. Are, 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 ek, dui, tin, char, pas, pas, pasta team hai sokbaijak, soita hai wng tongkha ta khe. Ang yang dol se kwrwi bwle. Are tam ek, dui, tin, char, pas. Hinkhe o MP40 King, hinkhe tei masa Lifeline, tei masa bo Tiprasa YT, Biswajit, Miya bai songni aro tei masa kwrwi. Hinkhe obo sub team puila o team first round, je oro one number team tongnai ni bumung kisa salai gadi. Team one, number tongnai kisa team name. Are tamni hai khe borok hailang ringlai tongba. Tournament select wngnai, select wngnai. Team name bo saya, borok team name bo saya. X gang, X gang to tongo, chini X gang tongo de borok. X gang guild kaisa borok jotono team da, tournament da dara, tournament, tournament. I am back soon team bo sokpaijak. Hinkhe o first round o tongnai borok sabo? O borok sabo? Kick khaisinai do, kick khaisinai. Tiprasa guild ni wngwi. Hinkhe oro Biswajit, bong team, Biswajit song, Miya Bai song, tei Tiprasa YG song. Nong team kisa sagari, nong team bumung sagari. Nong team ni bumung khe oro Black 344, nong team bumung bo kisa sagari. Black 344, nong bumung kisa sagari. Hinkhe MP40 King sabo, MP40 King rok hwnwi. Are borok ta ringdi or tabuk, X gang bai I am back team, X gang bai I am back team, tei masa tham team wngkha bo. Romeo song, two person team, Belonia wngna, 7 number o sabo, 7 number Yongla team, Yongla team. Sabo norok Yongla team rok tongkha. Oi, ano bo mwthwng di, mwthwng di, tamo mwthwng di. Bai khe mwthwngnai se nono, nwng sabo nono siniya kho. Lero tamo star bo khaya, sabo norok sab sagri Yongla team rok wng tongphai bai. Yongla team, Yongla team, Yongla team rok kwrwi bwle. Biswajit, Biswajit song team. 6 number team name. Gali ri team, team sabo saimya, kebo bongno saimya. Hinkhe takhuk jotoi phaidi, salswkang, salswkang samni team. Samni kisa team name salaikhe do, team name. Team name salaikhe, team name. Team name sagari. Team name, oi bondo team jatse na team khaigena. Are team, team jat team khaigena. Are sabo han invite khaiwi wng tongbai khe. Team name kisa salaikhe di, team name, team name. Dara personal o password hodi leader ni. Ao leader no password rohorkha, tam ben sokphai sai si maliya borok. Team name kisa salaikhe, team name, team name, team name. Team name se oro I am back by X gang. I am back by X gang sini phaijak. Hinkhe two person, two person team name. Ang borokno to muitu mankha, tobo team name. Team name sari. Team sal swkang bo. Are team name sabo, team name biyang borok password mani phaibai se. Password rijak tongo, biyang bahai khe mani phaibai khe bo ang kunu saimaliya bo. Are lero bole lero, lero, lero. Lerwi tongkha le. Sahar, sahar. Two person team, borokni team kisa do, kisa sagari two person 6 number, je 6 number o tongnai squad rok, nong team kisa sagari, I am back team, nongno to sinika, I am back team. Hinkhe yang X gang sinika. Hinkhe o Biswajit, X, Biswajit 160 do, nong team name, team name kisa sagari do, please. Oi, Miss Girls, are sabo oro tamo tonglai bai khe, biyang aro team name sagadi, team name. Chwng Belonia team B, number 6. Oh, number 6, Belonia team B. Tairok, tairok, tairok. 1 number o sab, 1 number o sabni team. 1 number o ek, 1 number team name, team name. Number team name. baksa borok hap tongkha. Kisa team name, team name, team name phaiya do, kisa team name. 1 number team, nongni sagari Belonia team A, 6 number phaijak. Hinkhe tei masa 4 number o tongo, sabjani kha team mung maliya. Samni team jani kha sini maliya. Ek, dui, tin, char, pas. Team name kisa sagari team name. 1 number, 1 number team. Bathak di chini tei masa hai tongo. Are team name hinwi simano ya de je team name, salai gari kisa. Biswajit team name, Raksajak. O Biswajit, Raksajak team thina. Password sadi dara, ai, please dara. Password sai mangala tamo bo team name KKD, team name KKD rok pho. Obo sab biyang ni pai bo. Hapai o borok. O bini. Bai khe hapai, bai khe hapai. Sasi malai le borok biyang sabo invite dibo hai khe lerpra khaisi kabo. Bo team, bo team invite di lerpra khaisi kabo. Belonia team B, Raksajak team, hingke tai X gang, I'm back. Ek, dui, tin, char. Tei masa team sabo phaiya, bokhorok team. Bokhorok team tabuk phano phaiya kho do, bokhorok team tabuk phano phaiya kho. Bokhorok team rok 4 number Raksajak, Raksajak. Bokhorok, bokhorok team phaiya kho. Bokhorok team, bokhorok team, bokhorok team. Bokhorok team, bokhorok team, bokhorok team. Tei masa team phaiya kho, takhuk jotoi, bokhorok team ni wngwi tei masa bokhorok team rok phaiya kho, X gang sokphaikha, I am back sokpai, I am back team sokphaikha, Raksajak team ni wngwi tei masa kwrwi, Belonia team B ni wngwi sokpaijak borok jotono, hingke tabuk, bokhorok, bokhorok team, kisa bokhorok team no invite rwla, bokhorok team no, bokhorok, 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 bokhorok team. Thaisingo haino invite sabjani rwi lai haino custom letter patang thanga, custom pura letter patang thanga, tamni to dao thik wngkha. X, X gang, X gang sokpaijak 2 number o, 3 number o I am back, 4 number o Raksajak, 6 number o tongo Belonia team B, obo 6 number o Belonia team B, tabuk bokhorok team. Tei masa bo, tei khoroksa team sokpaiya kho, bokhorok team rok, norok dati kisa phailai di bokhorok team. Bokhorok team, bokhorok team, bokhorok team. Bokhorok team, bokhorok team. Bokhorok team, bokhorok team, bokhorok team, dati dati helai di, bokhorok team, hingke tei masa Raksajak team ni wngwi tei masa kwrwi kho, dati helai di. Bokhorok team naising tongo, bokhorok team ni bagwi tabuk lelaijak. Bokhorok team, bokhorok team, bokhorok team, dati dati helai di. Bokhorok team, bokhorok team, bokhorok team. Bokhorok team, bokhorok team, borok simi da phaiya kho. Bokhorok team phaiya kho, bokhorok team no onek naisingmani lerwi tongkha. Tamo aswk ler baikha ba, sidu tamo aswk ler baikha kunu saisi maliya. Tabuk jora twi, chaita team phaijak, last team bokhorok team no kisa call khai rwgadi. Bokhorok team no. Bokhorok team no call khai sagadi. Rajib Debbarma tamjani wng tongphaikha. Ani team bo thwng rwdi, thwng nidi, tam thwng rwdi. Omo tournament si do, je tournament register khaijak. Boni point kom ni bagwi borokno BR o mwthwngkha. Je BR o second jora tikinai, borok select wngnai, je second jora tikiya borok kwrwi suka, borok direct remove wng thangsinai. Borok mane change suka ta, change suka. Oro tabuk saimalainai samni team den paino. X Gang sokpaijak, I am back, tai raksajak, tai Belonia team B, raksajak team ni wngwi tai masa sokpaiya kho, sabo saimaliya. Hinkhe bokhorok team wngwi phaina phaiya. Chwng bokhorok team no naisingnai, 5ta 18 jora, 18 ba 17 jora naisingnai, 2 minute khai rwnai time. O bisingo borok phaiya khe chwng start ri sinai, hinkhe borokni khela borokno rohorkha ta, bongno chwng miya ni bisingo no chwng group o mane notice ri rwkha, bo team, bo team, bo team ma thwngnai, ri rwmani bisingo tabuk jora twi chaita team sokpaikha, chaita team sokpaimani bisingo bokhorok team tabuk sokpaiya kho, hinkhe tei tamo khaina chahera, borok sokpaiya khe ba borok kwrwi khe wng sinai ta. Hinkhe tobo kisa ma naisingnai ta haira. Bokhorok team no tabuk naisingnani bagwi tei kisa sa. Hinkhe raksajak team, raksajak team. Tei masa. O, raksajak team ni wngwi sokpaikha. Sabo ani request rohor tongkha. Rama kha, sorry, nakardi. Bokhorok team rok kisa dari helaigiri bokhorok team. Bokhorok team haigiri. Bokhorok team, bokhorok team. Bokhorok team. Tai 1 minute, tai 1 minute, tai 1 minute ni bisingo bokhorok team rok ni kuno khos para kwrwi khe chwng start ri sinai. Chini team chai number ready wngsuk. Ready, ready, ready. Pa tabuk phano phaiya, phaiya kho tabuk phano saimaliya. Tabuk jotoi chaita team, borokni team sabjak paino saimaliya. Ano bo naima jaga da di, please, please. Naima jaga nakardi mwnai dai manglakha do. Bokhorok team phailiya, start ri sinai do. Norok unlimited riya do, unlimited riya, tai skill off, tai aswkno tobo norok kisa kaham khe thwnglaidi, jotono no best of luck. O jani bisingo chaita team ni bisingo khoroknwi team kanai, khoroknwi team kwrainai, hinkhe kebo dukhu rok ta nangdi, khela painai, painai chenai tongnai no khela se khe bahai da. Abagwi hinkhe o jaga o tabuk sabo paino sabo cheno abo saimaliya. Hinkhe start ri sinai do. Start ri sinai, hinkhe start ri sinai, nong team rok phaijak na. Start ri sinai, hinkhe Rahul Gamer sabo team rok soijak baikha. Hinkhe start rikha do, iko 18 tamkha. Hinkhe start rikha, tabuk bisingo norok nongni bwskango norok saimansinai, bo team winning no, bo team kwraino. Hinkhe norok nuksinai, hinkhe chini o jaga tabuk sokpaijak bokhorok team rok sokpailiya. Chwng bokhorok team no obo naisingkha, bong team leader ni thani chwng password rok ri rohornai kheno. Bokhorok team borokno. X Gang, je I am back team, tai Belonia team B, borok chaita team ni bisingo mangnwi team kwrainai, mangnwi team win. Ani sound tamo siya, ani squad bo thwngdi. O squad de squad, jotoni squad tongnai do. Tamo tournament hinma rok le biko sa. Tournament, tournament de, tournament choli tongo do. Tabuk tamni khe obo je point kom rok, borokno tabuk mwthangwi tongo. O chaita team ni bisingo mangni team winning nai do, mangni team winning nai, Belonia team B. Hinkhe Biswajit song raksajak team, hinkhe yango I am back team rok nokhorkha, yang X Gang, X Gang rok nokhorjak. Hinkhe aswk map kotor o chaita team, sabjon paino norok nong bwskango nuknai. Hinkhe oro bisingo mangni win wngnai, mangni win, tamo sika bereng wngnai Tipu custom se swnamjak. Tamo sinai PG group ni buphuru wngnai, PG bokhorok team khai maya phu sai rikha. O, bokhorok team khai maya sai rikha. Ri, ri, bokhorok team, team maya. Dara hip hop tongo phunuk gari. Hip hop kwrwi, hip hop kwrwi. Tabuk joto rijak tongkha, sabai sabai rijak tongkha. Sam team bai team kolai tongkha. Sam team bai semaliya. Sam team bai team. X gang, X gang bising mang tong siro. X gang bai I am back team ma kha. Mane borok kwlai laikha. I am back ri ro. X gang ni masa tong siro chaplak hwnwi. X gang ni masa tong siro I am back ni tin jona. O damage wnglai khala se borok mar khe. I am back bai X gang borok khoroknwi tonglai siro. Bo bini team no revive rina nai tongo tabuk. Revive riwi bai sina bagwi hwnkhe I am back team rokni jotono amtwi tei revive man thang phikha. Yes, yes, yes. Ani phunuk tongo, bihe nokhorwi tongkho, hwnkhe X gang ni wngwi bini teammate rok masano revive rikha, bini teammate rok, hwnkhe borok kwnwi BS wng tongo tabuk, kaisa jaga o kwlai laijak, X gang ni mangnwi, hwnkhe I am back ni maktham, o revive rwkha, bihe ni sabo sabo lai tong nai lagi na chwng. Chaplang game. Nok tema, tema, tema. Yes. Yes, I am back very lol imul phunuk tongkha. Chaplak no. Lol imul phunuk tongkha. Bihan hwnwi bo I am chaplak no lol imul phunuk kha X gang ni wngwi, I am back team bai rijakha. I am back team ni wngwi chaijona thangjak thwimani no. Group bisingo list tongnai. Kwbang 16 jono. Hwnkhe yang X gang phailiya. Tei kaisa bokhorok team ni wngwi bokhorok team rok phaimaliya. Abagwi star rima rikha, taisa borok bang kheno. O jani bising mangni team no win khainai, hwnkhe mangni team kwrainai. Bo team kwrainai tabuk saimaya kho, raksajak team rok, kwchar rok mangnwi, kwchar rok mangnwi, pigo yang thangwi tongo mangnwi. Hwnkhe yango Belonia team B rok, Belonia team B rok blue zone o, blue zone o hablaijak, Belonia team B rok gana kebo kwrwi. Hwnkhe I am back song team, borok thaisingo X gang malaiwi, X gang rok mangnwi, mangnwi tabuk joto mangnwi tongkho, o chaplak no revive rwkha. Hwnkhe hari chwng nailainai, o tournament bisingo sabo tournament o sogwino sabo sogwiya, abo o jaga sijak lai sinai. Chaplak team, borokni team bumung X gang, X gang ni wngwi sabo pai pai nailainai. X gang, I am back team, o borok wngkha. Yang offline sra sa, offline ya. O, malaya la se. O, malaya, malaya, malaya. Ya, tal, tal. Yang raksajak team ni wngwi nailaigena. Raksajak rok pig rok, kulta aro mangnwi, pigo mangnwi. Pigo mangnwi, kulta mangnwi. Yang team B rok, borok bo scout khe tong nang laio, khlaiya. Zone chikon khe se ma rwnai, zone chikon no se ma rwnai. Hwnkhe chwng tabuk nai tong laino, X gang ni wngwi mangnwi thwijak. Hwnkhe borok bini teammate no revive rwnai hwnkhe tabuk. Ningwi borok bo kebo kwcharo tongnai rok raksajak team, raksajak mane abai borok twi kwcharo phaikha, o zipline kari bini raksajak team rok pik hwnkhe Belonia team B borok kulta aro thangwi tongo, kulta aro tongo, kulta aro raksajak team tongo do, kulta aro o thangwi tongo hai tamo khe. Ba, omo kisu ma rwkha, khachik tongo nahari. Le mane khachijak, tei masa khachik tongo. Hacker rok se. O, nokha, nokha. Glitch hana, Belonia team B rok factory o sokphaikha. Factory o sokphaikha Belonia team B rok. Yang raksajak team rok pigo sokphaikha ta. Borok team kaisa I am back rok, I am back team rok kulta o. I am back team bai Team rok bai tok ulta thang tonglaio. Ulta ulta thang tonglaio. Malaino yang o yang X gang rok bong team no ribai di sikha. X gang rok bong team no ribai di sikha. Bong team tabuk kwrak wng nang, I am back bai rwjagwi sikha, tobo khe bai swi ya. Yang Pigo, Pigo thani, Pigo thani team rok Pigo drop, drop loot khai paio. Bilonia team birok kulukta aro. Hwnkhe I am back song team. O I am back song sokya, sokya, sokya. I am back song sokya. Kultar gana sokya. O rush khailai, jono tongwi borok rush khailai se. Rush khailaiya. Joto nono da biyar mwthwng nani brother. Obo je 80 ni point. Obo je 80 mane je point borokno tei waisa chance rwma se do. Je point kom no tei waisa chance rwmani obo ta. Je 80 tola ni point, 80 jora tei bola. Aboni 80 tola mane 80 point kaya aboni bongno tei waisa chance rwkha. Oro team dui team narwkjaknai, chai team ni bisingo mangni team win khainai, mangni borok paiya wngnai chenai. Lineman jak bola sa. X gang, X gang bai sabo sabo gana. O, Bima Shakti borok tongo. X gang song, Bima Shakti, o, Bima Shakti gana. Tal, rak team rok. O, borok Pigo. Raksajak team, borok Pigo, tai team B, o borok Pigo kakha. Biloni team B Pigo kakha, kulutwi Raksajak team B. Yang milo thang tongkha, Raksajak team rok milo sogwi kha. Milo thang tongkha bong team rok. Milo thang tongkha. Team B rok Pigo sogwi kha do, Pigo sogwi kha hinma kha iko. Bong kot Pigo sogwijak. Pigo sogwi kha. Hwnkhe I am back rok, I am back rok Bima Shakti o. I am back team Bima Shakti o. Tai X gang, X gang rok bon Bima Shakti o ya. Sabon team jan paino kem team paiya kho, zone twrwk twrwk chikon o, twrwk twrwk chikon tongo, chikon wng phuru se ma rwnai. Unlimited glue wall boya do, unlimited glue wall boya. Skill up, cursor skill up. Ek team rok, borok team, borok Bima Shakti soikha le, soikha, I am team, back rok, I am back. Hwnkhe Raksajak rok milo, Raksajak team milo, milo, Raksajak team milo, o emote ri tong, emote rwlai tonglaio, borok team borok pai sinai hinwi borok enjoy khai tongkha. Ba emote pai sinai hinwi Biswajit, yango Belo team B rok, o borok tabuk tongo. Belo team B rok milo abugwi tongo. Saimanliya. Khopjak lainai dati no, zone chikon rwrwk, chikon tongo. Khopjak ma rwnglai sinai malai khe ta. Hwnkhe chwng tabuk X gang nailainai, X gang rok mil, obo mil bai chang khum. Hwnkhe rok Bima Shakti o. Bongni de X gang rok. Nuhukha khe bwrwi nuhukha enemy. Khe nuhukya kho. I am back team. Thangwi tongo. Bwskango malainai, bwskango malainai. Yang milo, o, borok kwcharo. Raksajak team rok borok kwcharo. Team borok kwcharo. Yang Bilonia team bini wngwi, o, zipline, zipline ni phaikha yang twi. Tei team rok tola twi thang tonglaio twrwk twrwk. Tei team rok tola twi thang tonglaio. Sabdan no, sabdan pa no, enemy sab sabdan tolai na digi. X gang. Hai dara sari sari manai sari. Iye jotono no sanja kaham do, jotono sanja kaham. Je nai tongnai rokno kaham bo hono. Iye ke takhuk jora tei kebo ke o I am back X gang malai thotok. X gang rok abo kha khe I am back malai thotok. I am back ni team debra digi o X gang rok borok abo. I am back team ka. Dakar. Naikhlai kokha, naikhlai kokha. Raksajak team, raksajak team. Raksajak team ni Biswajit, naikhlai kokha. Naikhlai kokha. Dakar. Back team, milo, back team, milo kha. Jakha. Masa nok wngkha, masa nok wngkha, Akash hinwi wngkha. I am back, I am back team, I am back bai. Hey. Team ni I am back. Team, raksajak team ni Akash nok. Bini teammate no revive khaidi, revive khaidi, revive khaidi. Revive khaidi, bini teammate no revive khaidi. Net biro, o, Belonia team biro, milo, milo sorkhe Belonia team. Yang X gang, X gang rok mil gana no, X gang rok mil gana no. Team ni wngwi mangni raksajak team thwiya kho, bong team ri diphika. Team ni I am back, I am back team rok bo. Behind rijak. Chest, behind chest. Tiprasa YT, raksajak team bai, raksajak team, borok tong tong twrwk twrwk, Belonia team birok, milo, milo, borok ang kok tongo, borok khwnaisin tongkho, X gang, X gang rok hwnkhe kudu, X gang rok iko, yang abo yakho borok, I am back team no hoka, I am. I am back bai raksajak team koklai tong tongo tabuk jora twi. I am back bai raksajak team. I am back, I am back, I am back. I am back team ni bisingo mangni thwijakha Gunda King. Gunda King thwijak, behind nok wngjak. I am back, I am back. Belonia team bini bwthar. Belonia team bini team. Ses. Ses, ses, Belonia team bini wngwi. Belonia team bini tei masa ses. Hwnkhe raksajak team ni masa ses, hwnkhe I am mangnwi ses. Yango tongkho, X gang, borok nahari huijaklai tong tongo. Abo khe borok koklai gara swng hinwi tong tonglaio. Ano call phai tongkha, kisa ignore khailai gedi, raksajak team ni wngwi I am back. Bini team rok thangbai khe oi next tournament mwthangna hinkhe buphuru, o tournament pai sanai do, next tournament buphuru yang, X gang song koklaiya kho. X gang song koklaiya kho, tabuk jora twi, net. X gang rok masa. Oh, I am back team ses, I am back. Eliminate wng thangbai kha, thangbai kha jotono. I am back bai Belonia team bi tongkho. Ses, masa ses. Romeo hwnwi ses, ripika, yang X gang. Je tai tongkho, raksajak team, raksajak team borok khe siga no. Hinkhe yang, Belonia team bi revive di sibi khe mas. Eko, get team bi mangnwi. Oh. Team bi rok mangnwi song. Meno revive di hinwi, revive na thangkha bo. Teammate no revive dina thangkha, revive di jamano. Revive di, revive di khna, revive. Mas kobo to. Billionaire team B nokho bai kha, Billionaire. Raksajak team bai IM Big team. Ko team B bai borok je mas borok mangnwi kaisinai, tamni khe borok mangnwi tongwi siro. Tabo sao win khaina. Team B bai X gang, borok se win khaisiro, tini ni winner mangnwi, mangnwi no manjakha. Puila o team o tongo Romeo song team, hwnkhe omo khe Billionaire team B, hwnkhe Chaphlak team, hwnkhe X gang. Hwnkhe third o tongo Biswajit, Raksajak team, four o tongo I am Back. Hwnkhe Raksajak team bai I am Back team borok kwrwi suka, borok team mane kwrwi kha. Hwnkhe tabuk oro select wngkha, I am Back team rok kwrwi kha. Oro select wngkha X gang bai Billionaire team B. Hwnkhe nokni bwskango no live norok nukha na sabo paikha. Billionaire team B paithang si bwle, X gang rok select wngkha. Au X gang rok select wngkha. Pailiya, hwnkhe khe tini ni live off ma khaisinai dati dati no. Hwnkhe chwng khwnani live malai lainai norok bai CS o, samni team thwngnai khwnao norokno sai rwnai. Tai time rok norok group o manai. Hwnkhe nong comment tam saka, "Oi, oi, ang saya da X gang select wngnai," hinwi sao wngkha nini kok baino X gang select wng thangkha. Hwnkhe tini live off khaina digi thangwi tongkha ang, hwnkhe live off khailai sinai do. Jotono no hor kaham advance, sari kaham, nokni borok call khai tongkha. Tai oro win khaikha Billionaire team B, tai X gang borok win. Tai oro jitiliya I am Back team bai Raksajak team. Hwnkhe tini bagwi live wng sinai do, khwna malai sinai, khwna pura mar malainai. Mar mar team twi nung bagwi mar mar khe malainai. Hwnkhe jotono no tata, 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 hor kaham do. Tata, tata, biya rank se thwngna hin bwlasa nwng ba tamo sai tongkha nwng ba nai. Tata, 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 tata.